sini, kami akan menjelaskan terkait teknik batuk efektif. Nah, apa sih teknik batuk efektif itu? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Selanjutnya adalah tujuan batuk efektif. Tujuan batuk efektif diantaranya adalah 1. Mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran napas sehingga menurunkan frekuensi sesak napas. Kemudian yang kedua, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Yang ketiga, melatih otot-otot pernapasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Dan yang keempat, melatih klien agar terbiasa melakukan cara pernapasan dengan baik. Assalamualaikum Bapak. Ya, Di sini kita akan melakukan teknik Pak. Di mana tujuannya itu untuk mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernapasan Bapak. Langsung saja ya Pak. ya. Permisi ya Pak. Oke, sebelumnya kita nganjurin Bapak dulu buat minum air hangat. Ini aja ya. Ingat ya. Setelah itu kita lakukan tarik nafas dalam sebanyak 4 kali. Nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik lagi, hembuskan. Sekali lagi tarik, tahan ya Pak, tahan, bantukan Pak. Oke, selesai. Nah, itu tadi Pak cara yang benar untuk melakukan. Nah, Bapak bisa lakukan nanti sendiri di rumah, atau Bapak bisa mengajarkan teman-teman Bapak yang lain juga. Ya. Nah, kalau begitu sudah ya Pak. Terima kasih atas waktunya. Seperti itu. Kamu bertanya-tanya, kamu nanya, ente kadang-kadang ente ya. Berarti sekolah kamu pada kamu nanya. Ya udah, biar aku kasih tahu ya. Ente kadang-kadang ente.